じゃあ次行きましょうね。2パーリコ行きます。2パーリコは28分47秒。The next particle is ni. Now, ni is a fun one. It can be used in so many ways, but the two ways we're going to be covering today are marks the time an activity takes place. It can mark the time something happens. Or it can mark movement towards a goal, movement towards a physical movement. Not always physical, but mostly physical movement. So, for time, we have a time, which is going to be in black and light blue today, and ni, and then a verb. Or if we're talking about moving towards a goal, we have a location, plus ni, plus a verb of movement, which you'll see what I'm talking about momentarily. So these sentences, we're using the same sentences as before, and they're just getting longer and longer. So our first sentences are going to be using time. 7時に家でコーヒーを飲みます。So we just took the original. Good. 7時に家でコーヒーを飲みます。Tell me, what's this knee particle's job? Knee particle, so explain action. Explain the place action. ちょっと待って、knee particle is explaining action now? Knee particle. Here. Sorry. Remember? Day particle. Sorry. Day particle. So Knee your question is knee particle. That's right. Knee. Okay. Knee particle. Take knee particle. Time. So, The time activity. marks the time action takes place. The time and action 行動 takes が place. 発生する時間をマークします。Mm. Marks the time and activity takes place. これ一つ目ね。Or movement towards a goal. はい。movement towards a goal. これは全然違う使い方ですね。movement。はい。ここに出てきてるのはマークしてる。はい。時間をマークしてる2パルコ。This marks time which the action takes place. Action means drinking. Drinking action takes place at 7. ということですね。OK。じゃあもう一つの2パルコ。ゆきこさん、文作りますか？どうぞ。2パルコ。どっち時間の方ですか？それとも方向の2の方向の方お話ですか？願いします。方向の方。そうね。学校に行きます。いいですね。ちょっと待って。Mark an activity takes place. OK。はい、学校に行きます。So, if you go to 学校 at 6, 間違った、7、どうなりますか？6時に学校に行きます。私が間違ったからね。7時のまま行こうと思ったんだけど。7時に、OK、7時に。7時に学校に行きます。その通り。OK, so this new particle, understand, explain, marks movement toward a goal. はい、ゴールはどこ？In your sentence. その通り。はい。だから、marks goal と、if we see go 学校に we understand 学校 is the goal of this action. そうですね。はい。Do you have any question? No question. No question. 素晴らしい。はい。But this is difficult, but he's gonna speak like this, explain later and later, and so no worries. And let's move on the next particle. 次は何？A パリコですね。はい。A パリコ。30秒59いきましょう。カフェに行きます。カフェに行きます。 The cafe. Our next particle is A. Now, A also marks movement towards a goal, and it is identical to ni.
It is used in exactly the same way as the movement version of ni. We had a conversation on Discord about this the other day, over what the difference is in reality. And what it comes down to is sort of preference, personal preference. They can be used the same way. There's some situations where A is more used, but for the most part, you just sort of get a feel for it and use the one you like the most. Younger people. Okay. By the way, did you hear what Andy-san said in the last sentence? He said, it is more commonly used, but for the most part, you just sort of get a feel for it. For it. You sort of get for feel for it. Get a feel for it. 知ってる? You get a feel for it. I don't know. 私も初めて見たの。はい、こう言ってますね。You sort of。まあ、sort of っていうのはいつもさ、漢字みたいな感じなので意味はないよね。まあ、こんな感じだよ。まあ、こんな感じにしないとダメなんだけど、って言ってて、sort of get a feel for it っていうこの get a feel for it に意味があります。はい、Google しましたか？はい、私、Google しました。Google さん、こう言いました。Get a feel for it too is here。ちょっと待ってね。コピーしましょう。じゃあ読んでください。貼り付けます。どうぞ。ちょっと待って。どこかな？見える？見えてないです。私のコメント見えない。To have an idea about how something is. To have an idea about what it is like. So this is idiom. OK。あ、アウンさん、ありがとうございます。このね、セッションの最後に一緒に話せるパートがあるので、ちょっとそこまでお付き合いいただければと思います。後でぜひ招待させてくださいね。I would like to invite you, but in the last of this session, so please, ちょっと待って。Hold up. Okay. じゃあ、ゆきこさん、はい、A パーティクルを使ってください。どうぞ。A パーティクル。OK。7時に、どこだろう。駅へ行きます。面白い。センテンスを変えましたね。でも別に変えなくてもいいんだよ。学校へ行きます。はい、その通り。はい。はい。アンディさんは2パーティクルと A パーティクルの関係どう言ってますか？ What did he mention about relationships between A particle and A particle? What do you remember? Okay. So same. Okay. Yes, he said same, but he used different adjective. Do you remember? Anyone remember? It was not same, he said. He said more like very same adjective. 本当に全く同じだよっていう時、例えば日本語だったら同一とかね言ったりしますけど、はい、ここでアンディさんが使ってた言葉は見つかった？見つからない。見つからない。行きましょう。じゃあ私読みましょう。Okay, now I even didn't take a note. He said identical. はい、identical なんですか？ほとんど一緒？違うよ。完全に一緒だよ。完全に。アイデンティカルはほとんど一緒じゃないです。完全に一緒です。完全に一緒。アイデンティティは何？アイデンティティって自我ですね。アイデンティティ。アイデンティカル。もうそこが一緒なの。コアが一緒ってことね。アイデンティカル。はい。アイデンティカルっていうのは完全に一緒のことです。だから今同じ文を作った。7時に学校に行きます。7時に学校へ行きます。Meaning is also identical. Same meaning? その通り。Meaning is also identical. そう。はい。same と同じ意味で使えるってことね。identical。でも identical って言ったら全く一緒みたいな。こう。で
っていうのが強調できるよね。OK。はい。じゃあ、then what the hell? You guys have these two particles for same reason. For this explanation, he said, what? The difference is really, what's the difference in reality? What it comes down is sort of preference. はい。よくこれも使いますね。What it comes down to. まあ、このことについて言えば、comes down to.What it comes down to is preference. はい。要するに preference です。はい。What is preference? Preference. I don't have no idea. I don't have any Preference? idea. OK。じゃあ、この動詞知ってる ?prefer. prefer is そっちの方がいい。そっちの方がいい。はい。正解。じゃあ、preference. Noun. 何 Now, preference. はい。頑張って。preference. OK。じゃあ、まあ、私だったらこう言うかな。はい。verb 好む。にパーリクを好みます。パーリクを好みます。好む。はい。ナウンは好み。好みです。はい。もうこれは人の好みですよ。と言ってますね。preference 好み。わかった。OK。はい。じゃあね、アンディさんはここでまあ、好みで使ってるよ。みんな好みで使ってる。でも特別な文とかシチュエーションだったらこっちが使えるみたいなのもあるみたいだよねと言ってます。There is some situation where it is more commonly used, but the most part you just sort of get a feel for it. はい、get a feel for it。はい、感覚を身につけてねと言ってますね。さっきワード、はい、Google さんで聞きましたね。get a feel for it。はい。You're gonna have an idea about how it is. Have an idea about what it is. So you have to get a feel for it. You have to make you have to grow the idea. The sense. This is a sense. はい、いいですよ。はい、ノート取ってます。はい、じゃあね、ここですごい私はね、actually while I was watching this video, I thought this explanation might cause confusion. Mark the time. Because mark the time, that time means very large. 例えば、時間、マーク・ザ・タイム、時間と言ってしまうと、すごい広いなと思った。で、これは時間をマークしてる。確かにそうですね、ゆきこさん。これは時間をマークしてます。で、こっちはムーブメント、towards goal をマークしてる。だけど、その時間でも特定の時間しかマークしてないんだよね。So, what kind of time need particle mark? So only short time. Only So for short example, time. short time. So amount of small time. So for example, 7時、8時、Okay, 9時 short 半。 time. Good. Okay. And yes. Go ahead. okay. And 曜日 Okay, 土 good. 曜 I 日。 love it. Okay, so this is something like Japanese people even never thought about it, right? Because we just say what we comes up like just popped up, like and okay, so let's wrap up. So need particle has two jobs. One, make the time, marks. すごいずっと間違ってた。makes じゃないよ、マークだよ。marks the time and marks the movement's goal. And if particle just appeared earlier, it only marks a goal. So if particle you cannot use for time. So if you want to mark the time, need particle is the only option for you. And
what kind of time we can mark? That's the point. And Andy-san used this time next week in a sentence. じゃあ33分5秒に行きましょう。タタタタどこだどこだどこだ行きます。Alright, so let's go over that line by line. 来週アメリカに入ります。So this one means next week I will go home to America. Now, one thing that is covered in the book is time, references to time in the book. The next section. You'll notice I didn't use ni along with daishu. And that's because daishu is one of the types of words that you do not use ni with, that you cannot use ni with. はい、とても面白いことを言いました。I found it very interesting because he said, you'll notice I didn't use ni along with 来週。はい。アンディさんの文何でしたか？もう一度読んでください、日本語。Okay. Makes a time an activity takes ち place. ょっと待って。Makes a time an activity takes place. Marks play. the time, marks the time. すいませんね、さっき私がタイプしたから。marks the time and activity takes place. もう本当にタイプがひどすぎる。takes place ですよ、もちろん。Place. はい、来週アメリカに帰りますという文を作りました。はい、アンディさんはこう言いました。今、marks the time の説明をしているのに、来週に2がないことに気がつきましたね。Did you notice?、Did you notice? I didn't use に。はい。どうしてで、来週はタイムじゃないの？どうして2を使ってないの？ということなんですけど、今、さっき短く説明してくれたのはこう言いました。来週 is one of the type of words that you do not use に。来週っていうのはね、使わないタイプの時間なんだよ。OK。じゃあ、ゆきこさん、How do you explain? どうして2を使わないの？Maybe not certain time. おお。来週。Yeah. How can you explain? Try. Okay. So Saturday. So maybe certain day. 7時、5時 is certain time. But 来週 is it depend on the situation. OK、わかったよ。じゃあ、アンディさんは次のタイムナウンを使います。それを一緒に確認しましょう。33秒。33分55秒。いきます。Now, this ni is in reference to time, which is 10月 or October. This e is in reference to going to America. Time. Notice, I have ni and e here. Now, this ni is in reference to 10月にアメリカへ帰ります。Now, notice. 10月にアメリカへ帰ります。10月にアメリカへ帰ります。はい。これはどうですか？ Can you use any particle here? Okay, 10月にアメリカに帰ります。Yes, correct. いいです。どうしていいの？ Yes. 10月にアメリカに帰ります。10月 is like certain time. Special time. But so 明日とか毎日 is not certain time. It's depend on the day. So different. Okay, good. Thank you for trying. Very good. So, when you can use any particle, when you cannot use any particle, you have to know the rule. But Andy-san didn't explain. Andy-san just said, 来週 is not. 来週 is the one of the words you don't use. That he said.
And yeah, we need more concrete idea, right? I usually use how this is how I usually explain. ちょっとね、難しい言葉かもしれないけど。Temporal noun. Relative temporal noun versus absolute temporal noun. So, 来週 is in the group of relative temporal nouns versus 10月 is a member of absolute temporal nouns group. はい、リラティブ何ですか？リラティブ。親戚？リラティブはね、親戚ね。本当面白い。確かにリラティブ親戚だわ。親戚なんだけど、親戚だけじゃなくて、相対的なというアジェクティブです。OK。はい、相対的な。今アブソルート分かりましたね。何ですか？日本語アブソルート。絶対的。はい、そうです。10月というのはもう10月 just marked exact this day, this month of the year, and you cannot move. But think about it, 来週 today, 来週 is like 7 days away, but next week, 来週 becomes further 7 days away. So the meaning moved according to the context, like always relative. That's why